hadawat sudah terlambat sekolah ini. Aku harus buru-buru ke sekolah. Ini sudah jam berapa? Pak guru pasti sudah marah-marah menungguku. Aku harus menyambut cepat sekarang ke sekolah sebelum gerbang sekolah ditutup. Ayo kita tancap gas. Wah, gawat sekali guys. Aku kesiangan hari ini. Wah, ini monster apa depan sebelahku? Aduh, sampai menabrak. Wah, besar sekali monster terbang ini. Monster macam apa ini? Wah, matanya menyala, giginya bertaring, modelnya seperti uhu. Wah, coba kelilingin dulu. Dia mempunyai kaki juga seperti laba-laba. Ini tidak bisa dibiarkan ini. Ini ancaman untuk kota Sakura pastinya. Aku harus menyerang bu. Pasahkan ini ke tapel gaculku. Pasahkan tuh. Pergi kamu jauh-jauh dari kota Sakura. Jangan menampakkan diri di sini. Pasti kamu monster jahat kan? Akan meneror kotaku. Akan kubiarkan kamu meneror kota Sakura. Kamu akan hancur di tanganku, wahai monster. Pasahkan itu. Super sekali juga. Beberapa tembakanku tidak berasa di badannya. Tapi tidak perlu menyerah. Harus tetap menembaknya. Rasakan itu. Rasakan. Coba tembak rasionali. Rasakan itu. Keras semua guys badannya. Monster macam apa ini? Kenapa keras sekali? Tapi aku tidak perlu menyerah. Harus terus menembak monster ini sampai hancur. Sana kamu pergi kamu, wahai monster. Pergi. Jangan ada di depan sekolahku. Rasakan itu. Rasakan tembakan itu. Rasakan. Wah, keras sekali monster ini. Itu saja kata-katamu, anak kecil. Rasakan ini, kamu akan masuk ke dalam portalku. Portal aku tidak mau. Portal apa ini kau berikan kepadaku? Tolong aku.
Malam yang sangat membosankan sekali. Kemana ya bosnya? Aku keluar jalan-jalan aja lah. Bosan sekali aku di rumah malam ini. Hai Bobo, aku keluar jalan-jalan dulu ya. Menjaga rumah sebentar. Aku ingin refreshing otak bentar aja Bobo. Kamu jagain rumah ya. Aku keluar dulu. Wah, udara yang segar sekali. Dan warna mobilku yang indah sekali. Cocok untuk aku pamer nih ke warga putra Sakura. Kalau aku punya mobil baru lagi. Tumben sekali kota ini sesepi ini. Biasanya di jam segini masih ramai. Ada apa ya? Tapi bodo amat lah. Yang penting aku jalan-jalan dulu. Wah. Ini ada apa ini? Kenapa ada makhluk terbang di atasku ini? Coba kita cek dulu ya. Ini makhluk apa? Astaga. Dia mempunyai gigi bertaring. Badannya besar sekali. Wah. Aku baru kali ini melihat monster sebesar ini. Matanya menyala. Ini tidak bisa dibiarkan. Aku harus menyerangnya. Rasakan pukulanku. Rasakan ini. Rasakan. Pergi kamu jauh-jauh dari kota Sakura. Kamu tidak boleh ada di sini. Rasakan ini. Keras sekali guys giginya. Tidak mempan nih tinjuan sama tendanganku. Coba aku pukul. Yang ini deh. Aku pukul matanya. Rasakan ini. Rasakan. Matamu akan hajar juga. Rasakan tuh. Matamu yang menyala akan ku jadikan gelap gulita. Keras sekali guys badannya. Monster macam apa ini? Manusia lemah. Rasakan itu perasaanku. Masuk dalam portal. Aku tidak mau masuk portalmu. Siapapun mendengarku, tolong aku. Tolong. Help me.